Die Fahne. 1889. Wir haben uns also sehr gut gehalten, ja. Die haben bestellt. Grüß dich. Ah ja. Das ist also eine Mischung, das für die Ehrengäste. Immer gern. Gell, danke.